in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. Yo, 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 yo. Yo, hello. Good morning. Auran mga tukang na pagkaga. Welcome po sa programa niya tong Morning Hirit. Medyo ano ini? Napamuro matanga so mapaurod to sa tuyang matangon yan. Muro matanga kaya so blow out kan birthday. Napamuro matanga kiriit ha. Anyway, mga tukang welcome po sa tuyang programa ngunyang pungaldaw sa DZGB. Alam mo tatulos at mga buwan namanong report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Al Armario. Paring Al, good morning. Kamin. Good morning. Masabaw talagaan morning. Aha. Belated happy birthday. Yes, yes. Thank you, thank you. Okay, sa mga informasyon talagang apektado kaining panahon na taguran. Ang mga mga parasira. Ang mga paraoma sa feedback sa tuya, nagkabirang paraoma ang problemado sa sendang mga kabasan dahil sa iba nagkapira ng salida nin dalugi. At ang pakatanuman ninda, ang tanom kan paroy, ianod kan baha. Dahil nga ni kan padagos na pagoran sa palibot lalo kan sarong simana ngunyan nagbalik na naman ang pagbagsak kan oran yun ngunyan ang nabigatubang na problema na iba niya itong mga katugangan na paraoma. Sa lado naman kan mga parasira pag-araw kaning panahon talagang nadipisilan man maglalawod makusugan ukol malipot ang panahon. Kaya mahal ko niyan ang presyo kan sira sa mga saudan. Talagang nag-aabot sa good 300 ang kilo ko niyan kan sira. Depende man sa klase. Ang kadaklan ko niyan, paagimang kita sa saudan, ang kadaklan na supply ko niyan, itong bangos sa tilapia. Ani ba kani o unsourced bago man sa dagat. Palaisdaan, ani bang source nda. Kaya yun sanaan medyo buro-barato. Pero sa ibang klase ni sira talaga, mahal asin maluyang ko niyan ang supply sa mga saudan. Yan, pwede ang bongkaras ka informasyon digdi sa luwas. Alarmario, DCGB. Salamat paring Al sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, mga tukang aramot at mga headlines kan mga bareta sa lado nasyonal. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Nasa linya po si News Manager Mar de la Cruz. Hali po dyan sa newsroom kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Go ahead. Good morning, Bibi. Good morning sa mga tawan-tabay. Headlines niya na pagkaaga. Biyernes 13 pa lang. Iyo pala na, no? Iyo pala. Friday the 13th. Ingat na sana sa mga may pagtubod. Oh, mananggad. Okay, mga headlines ko yan. Distribution and fuel subsidies sa sobrang gismil na kwalipikadong tricycle drivers pinunana kan LTFRB. Kaya lang duman muna ni sa Manila. Iyo ano? Saka Central Luzon. Yes. Leandro Santo, Professor ng Sovereign Wealth Fund, ibibida ni Presidente Bongbong Marcos sa World Economic Forum sa Davos, Switzerland. Presidente Bongbong Marcos pagkikipagilingan sa Filipino community sa pagbiyahe sa Davos, Switzerland. Air traffic system ka na iya, daing CCTV. Pero ang sabi kang kahap, dahil man ngaya, malabog man ngaya na cyber attack itong technical glitch sa naiya. Desisyon kang Korte Suprema laban sa exploration deal kang Pilipinas kan 2005, pigadala na kan Department of Foreign Affairs. Tabang na naitaw kang gobyerno sa mga naapektaran ka maraot na panahon, uminabot na sa 30.5 million pesos. Antang sobra sa 800 na top police officers nakapagsumitir na kan sa indang courtesy resignation. Dito sa na Iyan o. 956 pala ni Boss. So may 800 na. Diga, iyo. We understand the campaign rules ka mga kandidato sa barangay elections para sa laog kan mga prisuhan, pigahanda na kang COMELEC.
Paagi kan gobyerno kan Ukraine para makaoro na si Presidente Bongbong Marcos dahil nagustuhan kan DFA. Pilipinas ma-deploy ni mas dakol na OFWs ngunya na taon. Mantang task force na ma-monitor sa presyo kan asin supply ng poultry asin meat products binuhay giraray kan Department of Agriculture. Yan dito ang mga init na headlines sa mga detalye so kaya at Channel 6 sa lesete na pag-aaga sa mga medyo newscast kan DCGB. Ato dyan kan PYC Enterprises sa napon sa na Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio dyan sa Orosite, Vigas Pacific, basta radyo, i-PYC nyo yan. 24/7, konektado ka mo, maski daing load. From News Bay, sini po si Mardila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paringmar, sa mga headlines kan mga bareta sa lado nasyonal. Sigan dalagan man ni. Sige man ang lantuag ni. Maski sige man sa bagay, may maray magud na maray na resulta yan. An padagos mga tugang na ano ini, paglakaw kan sa tuya na presidente. Good morning, Paring Mike. Yes, magandang umaga sa iyo, Sir Henry, at sa ating mga tagapakinig dyan sa DZGB. Yes, oho. Alamin natin ang kalagayan ng panahon ngayong araw. Go ahead po. Ito, yung ating binabantayan na low pressure area, may nakaka-apekto na po ito. At yun nga po, nakakaranas po tayo ng mga pag-ulan. Kaninang alas 3 na madaling araw, namataan itong nasabing LPA sa layong 140 kilometers silangan ng Pinatuan, Surigao del Sur. Or ito ay nasa distansyang 690 kilometers timog silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 8.2 degrees north, 127.6 degrees east. Nananatiling mababa ang tsansa na maging isagap na bagyo. Itong nasabing low pressure area. Samantala, northeast monsoon o itatog na tinamihan ang nakaka-apekto sa northern at central Luzon. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng maulap na papagwirin na may kalat-kalat hanggang sa malawakan na mga pagulan at pagkidlat-pagtulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa silangan hanggang hilagang silangan ng iiral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Nakataas pa rin yung yellow warning dito sa seaboards ng Camarines Norte, northern coast ng Camarines Sur, northern and eastern coast ng Catanduanes, eastern coast ng Albay, eastern coast ng Sorsogon, pati northern Samar. Kaya ating inaabisuhan ang lahat ng mga gumagamit ng mga maliliit na sasakyang pandagat na huwag na munang pumalaot sa mga lugar na ito. At ating naman pinag-iingat ang lahat ng mga gumagamit ng mga malalaking sasakyang pandagat sa matataas na alon. Mula sa Pag-asa DOST-SP, Michael Francisco, nag-uulat. Salamat, Paring Mike. Mabuhay kayo dyan sa Pag-asa. Iyan po mga tugang ang kamugtakan kampanahon. Kaya ba po ang Pag-asa Legazpi? Kaya ba si Michael Francisco o may gale warning ha? Igwatabi ki gale warning mga tugang sa mga kadagatan niya to. Digdi po sa probinsya Canalbay. Kaya ingat-ingat po kita sa pagmamaneho, sa paglalayag sa kadagatan, lalo na po sa mga saradit na bangka, digdi po sa mga lugar na pinagwalambitan kan Pag-asa. Mientras tanto, sandali lang ta may text susko kadakol kan text nun yan. Good morning tabi de mo lamang tabi ko pikimbitaran perte pala ata ng susko baya Councilor Chito kung ito surprise de kuman ito aram na palang kisus ko ayan ata bago makita kaya to sa mga araw kaya na-surpresa kita kasapon kan kan maguli kita sa harong kan gibo-gibo kan sa tuya na mga kapamilya Puyang Aki si Macy's pangyari sa mga oraro. Anyway, tabi may mga konman talaga surpresa surpresa kan mga kapamilya ang natuyang birthday ka sa hapon. After perang years talaga, na-surpresa kita kan sa tuyang mga, mga pag-iriba sa Laukang Harong Kaso Banggi. Paguli ko, mga tugang hali po sa trabaho.
ko aram na igo palang kita ki ano yan, ki pigibilog na ano yun, pigigibo na kangalas-ngalas ang sa kuyang mga pagiriba sarong. Mientras tanto, Joshua Bino nasa linya. Joshua, good morning, come in. Yes, good morning sa DCP. Good morning sa mga paraan tamay, sa mga dagdag pang barata. Matapos aligadong magpabakal ng tutubudang illegal na droga sa poser buyer kan mga otoridad, takdang sa kamot kanlay ang sarong 36 anyos na solterong lalaki na binistong si Leo Noel alias Weng, residente kan barangay 32, San Roque, Legazpi City. Ikinasar ang operasyon kan mga elementos kan Legazpi City Police in koordinasyon sa PDEA Region 5 bandang alas 10:05 ang pagkaga. Kasuod na iyan, Enero 12, sa sarong lodging house sa Porok 7 kan barangay Bigaa, Ciudad kan Legazpi. Sa record kan Legazpi City Police, inarestar ang suspect matapos na pabakalan ang poser buyer kan pulisya ng pigtutubudang shabu. Matapos ang operasyon, nakumpiskar sa suspect ang sarong heat-sealed transparent plastic sachet. May laog na aligadong shabu na nagtitimbang poco mas o menos 1 gramo asin nagkakantidad 6,800 pesos. Sa kuntan operasyon, sa ginidong body search, aligado digdi na kumpiskar ang genuine 500 peso bill asin siyam na pidaso pang 500 peso bill na iyo ang ipinaon sa nasabi ng suspetsado. Matapos maaresto, isinairarom ini sa medical examination, ibinalik sa Hepaturacan Legazpi City Police asin ngunyan, yaon naguhura pros kan malipot na karsel. Ang suspect dito magahampang sa kasong pagbalgar sa Section 5 asin Section 11 kan RA 9165 o ang tigapod na Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. So, Yes. sige. Yes, yan tabi VP. Ang mga dagdag tanga bareta, by the way, belated happy birthday man dyan sa imo VP. Yes, Ang thank you. nagbunyag kay Joshua Bino sa Mundokan Broadcast. Yan. Grabe mga post mo pati ano. May iba man ang mga dating ade. Gari malain ang abutan taka naman. Gari abunara naman ang sama abutal daw. Haloy-haloy pa man, VP. Ano no? Haloy-haloy pa man. Aloy pa. Maray man tabakatipon-tipon lamang. Okay, Yes, sige. mga dagdag na baretang nakasurat sa Police Blotter kan Legazpi Police, Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. 20, mga tugang bago mag-abot ang alas 6 ng aga sa DCGB. Good morning po kay Ma'am Yet Cornelio. Marinaga tabi, Ma'am Yet. Mabuhay ka tabi. At saka sa Satuya, tabi ng mga paradangog dyan daw sa Albay Public Market. Uy, kumusta ka mo dyan, ha? Mga paradangog ta dyan, mga tugang sa Albay Public Market. Hello, good morning. Lid. Morning po. Salamat sa masira mo na suman. Buda Ibos. Mabat ilang po giraray. Isus kong siram palang Belated kan. happy birthday. Masira mo sa sorpresa mong Ibos Buda suman. Salamaton. Grabe. Grabing mga ano yan. Grabe mga drama di. Para mo kang na-surprise ka. Oo. Istoryahan ta ka. Nagkasarangkas mo sumas. Kasi maganda talaga tanggal na mas. Iyo baga. Iyo. Nagkarilibong ako. Iyo man sa natabi. Iyo po. Salamaton. Salamaton. Happy Salamaton. birthday. Alright. Thank you. Alright. Si Lid. Valyaduli. Yang kasubang giduman sa surprise ni Mrs. sa kuya. Pangyayari sa maabaka. May burbit-bit na masira mo na suman. Okay, thank you tabi. Mga tugang, nasa linya man si Ans Galero. Ininda ko nun, garo haloy pa talaga ini. Garo haloy pa talaga ini. Kita di makanamit ki kwanal ki gari ngaya kung ano. Halawig pang panahon. Inda sana. Garo mainutan ini ni Joshua. Good morning, Ange. Kainutuin ko na si Joshua. Iyo nga, garo talagang mainutan ni Joshua eh. Maghanap na maganda mga 5 pang taon. Kasi, At least nabawasan ba ko na 10. hala, may gano. Oh, hindi. Pero kasuon ba talaga, VP? May nag-abang kay ice cream. Pag una ko, kararawan ito, seryoso palaan. Maghapon ba naman si DJ Toyang? Oo, palaan. Kaya man palaan. Kaya sige nga lahat. Pag una ko,
kararawan ito, seryoso pala na de. Basta pagkaon, seryoso iyan. Ay, yung man kaya daw, namalisyan ko man talaga. Minabalik sa lawas. Pati si Ate Teresa. Yan. Basta sa masunod. Sa masunod naman. Sa masunod naman, okay? Yes. Sige, go! Anyway, VP, tranquilo man, Albay District sa Blatter Report ngunya na pagkaaga. Mientras tanto sa iba pa niya to mga bareta, panagos ngunya ng investigasyon kan Philippine National Police o PNP Bicol matapos na magkaigoan ni incident din pamabadil sa dawang truck driver sa Sipokot, Camarines Sur. Na pag-araman ngunyan kan DCGB News gikan sa nasambitan ng komandansa kung sa insusog daw sa inisal na impormasyon na ipinaabot man sa Indakan Sipokot Municipal Police Station bandang alas 8:45 nin banggi duwang truck driver na nakaparada man sa nakuta na sa gilid kan tinampo sa Sitio Lagatik, Barangay Taysan, Sipokot, Camarines Sur. Ang pinagbabadil kan dahil pamaaraman ng mga persona. Mga biktima na midbidan na sinda Kirby Amarcader y Besca 40 anyos, residente ni kan Cagayan de Oro asinman si Saturnino Cruz y Solero, 32 anyos ini, residente kan Barangay Patong Paluway, San Andres, Catanduanes. Ngunyan, pinag-iimbestigaran pa ini kan mga kapulisan dahilan sa susugan ni sa irisal na impormasyon mantangan mga persona nasa loob kan truck asin nakapark man sa ini bigla na sa nining pinaura nanin bala ninday pa naaaraman o na-identifikar na kalibre nin badil na nagkaw sa VP kan tulos nindang pagkagadana. Ang bala tuminama sa truck ni sa truck ini asin man sa lawas kan mga nasabitan ng biktima kung kaya tulos nga ni nagkaw sa inikan sa indang pagkagadana. NBP na panagusan koordinasyon kan PNP sa mga iba pang mga posibleng makatabang sa inda sa pag-imbestigar kan siring na bagay. Sige. Ito BBP ang informasyon halay sa kampo as Galero with Boy, DCGB. Salamat sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita, pabuloso ng mga bareta. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Hali kita naman kita sa Tercer Distrito Canalbay. Ang lalaking may darang masiram na pili, Jimmy. Good morning, Jim. Yes, Bibi. Maray na aga. Belated happy birthday. Ito so padara? Ha? Ito so padara? Amo man sa baro-baro da niya. Pag-una ko, sabi masunod sa imo. Abo ko magparapasusog, no? Iyon ba nanggad? Batang ora? Madiskwado ko paan. Cargo ko pa. Last year pa gayo, pinasugno ko. Batang ora na no? Madiskwado ko paan, responsibilidad ko paan sa imo. Abunaran pa yan. Abunaran ko paan. Maray ko naki-aki pa lamang. Sabagay. Bana? Medyo ka na, medyo may edad naman eh. Guro no sunaan ko. Guro no sunaan. Kublet. Sige, go. Happy birthday. Yo, salamat. Sa mga dagdag niya tong bareta, BP, na ngangalas naman ining so mga gusto man maglibang-libang na mga para kawat although illegal sa mga pulis. Dahilan sa sinda na sa napirmian pigpaparadarakop ining mga paratong its, mga small time na naglilibang-libang man sana, mga sutupada, although konsiderado talaga sindang mga illegal. Nangyari ba kanita kan pandemya, talagang bawal talaga ining mga kurukurumpol. Nag-react naman ta. Ano ngayaan may nagluluwas na STL na may nagwi-waiting? Ano ngayon? Dahil man dyan may social distancing pa, may face mask pa dyan. Nangangalasin dito sindan titarutira o ni naman sa barangay Apad, Bulangi. Tulo na naman na dinarakop 33 anyos, 39 anyos, truck driver,
na susugdig di sa mga driver, nagtuturo-turong itman sa nangaya kami digdi para man sa na sumaglibang-libang baga. In flagrante delicto na dakupan mga ini. 535 pesos No. sa sampaan sindanin kaso. No. PD 1602 violation. So, piran tubos kaan, piran piyansa. So, tupada pwede pa ito. Mga small time, pigtitira na kan mga pulis. Although talagang trabaho maninda. Iyo, ano? Pero may mga nakakahuron kita, mga kuryador. Although dahil pa niya to nababalidate masyado, taday man yan talaga malata, mapahalata. Correct. Non-STL da. Garipig ko convert. Nga hindi data taday tututukan. Aberda, aramo niya to sa mga masunod. Yung mananggat. Nyata ngaya dyan, dahing naka-face mask ka, boss, may social distancing. Yung mananggat. Medyo man talaga, may rason talaga para, sabi nga kan mga iba, mag-imuraraan iba. Nag-imura raman hanggang... May rason talaga para mag-imurara. Dangan, kugaring, dahil pa pwede kita magbukuha ng mga huruhirsay na. Iyo baga. Pero posibleng harani sa katotohanan, sinda nga may pigpapabantay pang... May nakalalay pa. May nakalalay pa ngaya. May sweldo na. Iyo baga. May kuhan pa. May nakukuha pa. Yan. Kung dahil nga niya to na, dahil nga ni sa tayo pigpapasirip ito. Minanap na naraanje. Dahil ano? Hinanap ko na, uda. Pero may nagsabi sa ko, ay man ngayon yan malataw, noy. Alam mo na. Amo. May mga baritang, dahil pwede ibarita. Pwede garo ititibaritaon ka, di mo talaga mababarita. Yan ang dapat makuhan. Dapat, yan, iday ko yan inagihan sa mga seminars niya to. Iyo. Ang mga baritang, dahil pwede ibarita. Yes. Natutuong barita. Yes. Jimmy na salita, DCGB nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Ano ba yan? Yung manangga rin. Happy anniversary kay Simeon Caceres and Leonardo Mirabel in heaven. Happy birth anniversary pala. Happy birth anniversary. Sabi-tabi ni ni Manay Merly Caceres. Sabi kan text, nagtama nga ya 39-27 kaniguan man. Kuya Henry, ano po ini na still salbay? Legal po? Tano po tayo bang sugal lang ang biyo maray? Kung na yan, legal lang still salbay, no? Kaya lang ihaputan daw yan sa LTO, sa PCSO. Paano tamaraman mga tugang kung liga akong ano ang arin ang tunay diyan? STL arin ang tuan ba ko? Kunigwa ha. Yan ang pwede niya tong ihapot mga tugang sa tuya tabi ng mga otoridad. Okay? 12 mga tugang bago magabot ang alas 6 pag-aaga. Hindi po sa satuyang programa sa DCGB. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit, asin po sa DCGB.
Lalo nindo mga tugang na anong posible na first aid kung kamutabi perming pigpapulikat. Ang pig-apod mga tugang na leg cramps. Sigun sa informasyon, ang pag-inom po mga tugang ng tubig para duman sa mga tao na permi po mga tugang na pigkakalambre. Tamang bikaroon ko na Ronald ang pulikat kalambre ang pag-inom databi ng tubig mga tugang para maprobentaran o ma-relieve ang mga tao mga tugang na permi pigkakalabre magkakatabang databi sa satuyang salon. Ang pure, clean water, mga tugang, bako lang databi nakakatabang para kita ma-hydrate kan sa tuyang lawas, kundi nakakatabang pa ini para sa pigapod na transport o helps transport nutrients and electrolytes para po sa tuyang mga muscles. Hindi po mga tugang para nakakatabang naman para mag-contract ang sa tuyang mga muscles sin po mga tugang mag-relax. Yun kay puan pala, nagsabi yun, kaya kita nagkakaigo mga tugang kapigapod na leg cramps. O kaya yan na, yan na pigapod na kalambre. Dahilan mga tugang kita databi, kulang nin tubig. Kay puan databi na ma-rehydrate para po mga tugang sa siring na bagay. Okay. Yan taben mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Ngunyan pong aldaw na ini mga tugang ni nin Friday mananggat tama si Pading Marano Friday the 13th mananggad ngunyan Friday the 13th mananggad ngunyan pala may mga magkakaan may mga pagtubod man ngaya ang sa tuya tabi na mga kababayan lalo na po sa mga nakaaging mga panahon ang mga gurang ngaya. Okay? O sige po, basahon ta muna di ba pang mga reactions ko niya na pagkaaga. Joseph Nares may laog po sa school sa Ginobatan Mauranon. Ay wala pa pong mga buro bareta. Wala pa pong bareta. Okay? Marlene Pabrika Madrigalihos Mauranon databi from nito. Janet Bandoho ay sa Ahero. Happy birthday po Emelina Ludana from Bagong Bayan, Daragalbay. Lidwatiwat, yan from San Jose Maslog. Salamaton po. Vilma Carullo, yan. Yula Cervantes, salamaton po mga greetings pa ini. Nelia Bandola, happy birthday po. Dito na po ako now sa Manila. Kumusta lang po ang family ko dyan sa Isla de Cagraray, Barangay Kabasan. Sa Torre, Pamilya Torre. Pero pong nagdadangog sa imo si Mama. Salamat po. Yes. Good morning Tabi sa mama ni Nelia Bandola. Yan sa Pamilya Torre. Yan po sa Barangay Kabasan. Yan. Okay, Shirley Bolaños, Marinaga Tabi, King Reginaldo Migo, good morning, listening and watching from Bangkiruhan. Okay, Gina Rabulan, Marinaga Tabi, ngata daw grabe ang uran. Ayun mananggat po yan. Dahil mang kibagyo, pero may low pressure baga kitang pigbabantayan. Malabo man dang maging bagyo ito. Buda may gale warning kita. Aida Bilyen, Mauranon pa, wala pong advisory na umaga kasi malakas ang ulan. Wala po tayong advisory. Unying Taroma, happy birthday. Okay, from Catanduanes. Michelle Alcantara Rule. May klase Tabi. Sige daw. Uminom ng warm water every morning, sabi ni Rinaldo King. Good morning Tabi King LV National from Barangay 14, Madeline Alcantara from Ginobatan, Franz Kicks Magdamit, nasa Calamba, Pems Gapayaw. Maurano na Biyernes, dumog pagatod kang estudyante ko. Ulitin siya ni, yun sige daw ta. I-follow ta daw, mga tugang kun may mga may mga post ngunyan
may kinaraman po mga tugang sa i-check mo na tabi na wala man ano Nal, di ba? Illegal na tabi nal ko sa mga sa tuyang mga ito. Wala po kita wala po kita nahiling tabi na po sali ngayon sa mga public official ta sa Albay, lalo na po sa provincial government of Albay. Okay? O, besa na, tod ba katabi may mga biglaan, mga tugang na magduluwasan, tungkol po dyan, mga tugang sa bagay na yan. Ang mga bareta susunod, makalipas lang po kayo ni. Plemex. Hika Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsula Sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsula Sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Taong 2006, ipinasar ka ng Pilipinas ang sarong landmark na ley na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawotan ka ini na papanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa ley, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kung ang aki nakakomiter ng seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar rin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:02 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga darakulang bareta. Ngunyan pong aldaw din Biyernes, Enero 13 na. Proteksyon sa water resources sa rehiyon pinangapudan kan DNR sa publiko asin mga opisyalis kan gobyerno. Mga sahot na sindakaw sa kan gubot na trapiko sa siyudad ni Legazpi. Pinaimutikan ni PSO Chief Esguera. Distribution in fuel subsidy sobra sa 10,000 na kwalipikadong tricycle drivers. Pinunan kan LTFRB. Propestong Sovereign Wealth Fund ibibida ni PBBM sa World Economic Forum sa Davos, Switzerland. Sobra 800 na top police officers nakapagsumiternakan sa indang courtesy resignation.
Sa lado nasyonal, Russia top commander sa Ukraine pinalayap sa pwesto dahil sa sunod-sunod na pagkadaog. Business Committee na matutok sa monitoring sa presyo asin supply ng livestock, asin poultry products sa nasyon, binilog sa garay kan DA. Yan pong headlines kan mga bareta, mga tugang sa Business News. Mientras tanto, sa mga detalyes kan mga bareta, ngunyan pong aldaw sa DCGB. Nangapudan po nin suporta ang Department of Environment and Natural Resources sa Bicol sa publiko, opisyalis kan lokal na gobyerno, asin mga stakeholders manungod sa endang mga pigalatag na programa asin lakdang tanganing maprotehiran ang water resources sa rehiyon. Ipinaliwanag ni DNR Bicol Regional Director Francisco Milla Jr. nan kinaban pigapod na water planet kung saan 70% kaini na kompuesto nin katubigan asin ang Pilipinas sarong archipelago kung kaya ang tubig sarong strategic resources na nakakaapektar sa ekonomiya asin salud kan kada individual. Sigon kay Milla, dahilan kay importanteng marhay na maproteheran asin pangatamanan ang katubigan asin pigkonsiderar na yamang tubig sa paagikan pagtatarabangan tanganing mas epektibong maimplementar ang polisiya asin programa kang DNR manungod digdi. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta niya to sa lado lokal. Sangguni ang panlalawigan, may schedule ng committee meeting sa Isyukan STL. Report kay Al Armario. May schedule na ang Committee on Games and Amusement na meeting sa Sangguniang Panlalawigan para sa legislative inquiry sa STL o waiting sa Albay. Yan ang impormasyon hari sa opisina ni Board Member Jessup Salceda, Chairman kan Committee on Games and Amusement. Inot kay ni sarong grupo ng media practitioners ang nagpaabot na nin formal na inquiry sa Sangguniang Panlalawigan na aramon kung ano ang katotohanan ng STL digdi sa Albay, Prente Ramansana, inaprobaran kan na PCSO, alagad may mga lugar digdi sa Albay na bukis o waiting and nag-ooperate. Asin may mga nagkikinabang na mga pribadong persona, asin politiko, pati na mga autoridad. Bilang aksyon kani, iimbitaran ni Salceda ang PCSO, mga treasurer, kan iba-ibang mga munisipyo asin syudad, pati na sa probinsya, asin ang mga autoridad, lalo na ang pulis, tanganing masabutan kung ano talaga ang kamugtakan, asin kung piraman ang share kan gobyerno, piraan na kukuaninda, asin maraman kung ano ang katotohanan na ang pagpataya kan mga koryador ng Albay, ani ba ka ni waiting. Al Armario, DCGB. Sa primerong bulan kan taon 2023, naging positibo ang resulta kan kampanya kan kapulisan sa Bicol na paluyahod ang persas kan New People's Army. Patunay kay ng pagsukod ng duwang miyembro kan larangan 2 committee ng probinsya. 2 sa ilalim kan commanding officer na si Rogelio Soson alias Manong nakadestino si katonong distrito kan Masbate. Ang pagsuko ginibo sa PIT Masbate Regional Intelligence Unit sa Kataingan Municipal Police Station Masbate, 2nd PMFC kan 9th Infantry Division kan Philippine Army sa barangay Kabta o kaya Kagbatang, Kataingan Masbate. Ando ang nagsuko nakatalanay pa irarom sa debriefing asin magiging partisinda kan Enhanced Comprehensive Local Integration Program na may katuyuhan na matabangan ang mga dating rebelde para sa endang pagbabagong buhay. Sinabi ni PRO 5 Regional Director Brigadier General Rudolph Dimas na sa pagikan programang ini natatawanin manilain na tabang karaman asin kasanayan na mapapakinabangan kan sa endang sadiri asin pamilya. Siniguro ni Dimas na paparawigon asin papakaskason paninda
ang implementasyon kang Retold Community Support Program tanganing maingkanyar ang iba pang mga rebelde na magbalik na sa gobyerno. Rescue boats o mga rescue boat ipig turnover na kang LGU Legazpi sa Bureau of Fire Protection Legazpi. Report kay Ange Galero. Formal lang ipig turnover kang gobyerno lokal ni Legazpi ang sarong unit ng fiberglass motorboat sa BFP Legazpi. Sinabi ni Alcalde G. Rosal na ang mayor nakatuyuhan kan pagtaon ng siring na ekipahe, iutanganin na mas mapokusog pa ang operasyon kang gobyerno lokal manungod sa disaster preparedness urog pa na ang Legazpi Fire Station. Saro nanggad sa mga katuwang kan LGU Legazpi Asinman City Disaster and Climate Change Resilience Council. Sa pangilot ni City Fire Marshal Senior Inspector Jesus Palmes III, ang BFP Legazpi dakula ang pasasalamat sa bagay na ini dahilan sa sinda talagang apresyado urug pang sindayaon dyan sa may pier o kaya harani sa kadagatan kan syudad kan Legazpi. Tras tanto, siring man na vehikulo o kaya siring man na ekipahe, ipig turnover naman sa opisina kan CDRRMO Legazpi sa pangyalot man ni Engineer Ladi Azur. Dagdag na Bareta, Ange Galero, DCGB. Dahil bako sa presensya o bako dahil sa presensya kan kapulisan as in public safety officers na eksperyensyahan nagubot ang trapiko sa iba-ibang tinampo sa syudad. Ini ang piglinaw ni Legazpi City PSO Chief Retired Colonel Roles Guerra matapos ang post sa social media na sa mga otoridad pigbabasol ang traffic sa palibot lalo na kung rush hour. Ang nangyayaring problema natin dito sa Ciudad Legazpi kung bakit ganyan ang takbo ng trapiko. Number one, direkta ko po, hindi ko na po kukutsarahin, wala pong disiplina, hindi marunong magbigayan. That is the number one problem besetting the traffic. Lalo-lalo na po, dyan sa may kanto ng Belamor, pagka talagang oras na ng hapon, dyan sa may Bunot Bugtong, dyan po sa may SM, talagang grabe po. Pag hindi nagigayan, so kung talagang nakatenga ang takbo ng trapiko. Ang tingog ni Public Safety Officer Roles Guerra sa entrevista kang DCGB News. Nagpatanid po si Guerra sa drivers na irespeto ang puting linya sa tinampo dahil anta para ini sa tao asin bako sa bihikulo. Sinabi ni Guerra na kaipuhan ang disiplina. Halawig na presensya asin pagsabot dahilan sa sinda nagtatabang sa pagmanehar kan trafiko tanganing masiguro na salbado ang tinampo para sa biyahero sa public asin ang publiko. Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig natuyaw ang Albay Electric Cooperative. Jimmy nasalita sa report. Linakaw-lakawan ni Mayor Kaloy Baldo ang collection office kan Aleco digdi sa Banuan kan Kamalig kung saan kanakagingal daw gulpi ang reklamo sa alkalde na grabe ang pila kan mga konsumidores ang intensyon magbayad sa indang mga bill alagad dahil basta na-akomodar dahilan sa diton ang teller o nagkukulikta sa laog ka nasabing opisina. Personal na inobserbaran ni Mayor Baldo konfirmado sagod na nagtumar parte ang Mayor kinahoron ang mga cashier o teller na kung po pwede ipaabot sa saindang mayor na opisina na magdisenyo ang Aleco na maparikas maakomodar ang mga gusto magbarayad suwestyon magdagdag sindanin teller na makolekta kan bayad bako na disganaron ang mga gustong magbayad dahilan sa daing diskarte ang Aleco. Pigsabihan ni Mayor Baldo ang mga taga-Aleco, pasalamat sinda na ang mga tao porsigido, desidido na magbayad, dapat asikasuhon man ang mga ini dahilan sa harali pa ang mga ini sa barangay, anibara kay ini, dahil pa na mamahaw, iabutanin pangudto, nahahapunan pa, pagkatapos dahilan sa pahirapan, sa pagpila, digdi sa pagbabayad sa collection office kan Aleco. Sige ang apelo sa publiko kan Aleco magin ni Gobernador Grex Lagman
na magbarayad sa konsumo sa kuryente tanganing dahil kita maputulan makatipunin pambayad an aleko ngunyan gustong magbarayad an mga konsumidores dahil lamang inisyatiba an aleko na maging marikas na makolekta ang bayad kung sa haros iabutan pa nin haod to hapon ang mga ini. May punto si Mayor Caloy Baldo na laugon ang opisina kan na aleko taraman ang mga teller na asikasuhunin daan mga tao habang yaon pa ang entusiasmo na magbarayad kaysa kung mag-urulian mga ini tapos mga ngapuda na naman ang aleko magbarayad sa konsumo samantalang nagpipirila na nga ni dahil man tulos na kukolekta tadi ito ng tao kan aleko na makolekta kan bayan ang bagay na ini dapat aksyonan kan aleko sa pagsabing mismong mayor na ang naka-obserbar na mismong ang mga tao na didipisilan sa pagpipila tangani sa nang makabayad sa Albay Electric Cooperative kan bill. Jimmy Nasalita, DCGB News. Gigibuhon kan Department of Health, Bicol, Center for Health Development, yan alas 9 nin aga, sa Marison Hotel, Legazpi and Regional Annual Recognition as in awarding ceremony para sa exemplary performance kan mga lokal na gobyerno as in mga partner kan ahensya sa programang Salud. Ante mangunyan na ika-onseng serbisyong Salud Bicol Noon Awards in araw ng pasasalamat. Iyon pagkaburunyog para salud kan kagabsan. Nagpasalamat si DOH Regional Director Ernie Vera sa endang mga katuwang sa implementasyon kang programang pangsalud tanganing mamantiner ang healthy na mga Bicolano. Apera sa mga lokal na gobyerno asin iba pang stakeholders, may mga media personalities man na tawanan ng rekonosimiento asin award dahilan sa makusog na suporta sa programa kan Department of Health. Arestado mga tugang ang sarong 35 anyos na soltero matapos sa ligadong maglaog sa sarong boarding house asin mandikit nin kwarta. Joshua Bino sa report. Matapos aligadong maglaog sa sarong boarding house asin magtikit data. Nagpaburukod-bukod sa Dagos na maarestar ang sarong sospechado 35 anyos na binistong si Bernardo, solterong lalaki, residente kan Zone 4, Bulan, Sorsogon. Inanistar ili asin turnover sa Legazpi City Police. Bandang alas 3:30 hapon kasuodma, Enero 12, 2023. Susumbong kan biktima na si Romel, college student, tubong Tablak, Matnog, Sorsogon. Asin nagrerenta ng kwarto sa Barangay Rawis, Legazpi City. Bandang alas 11:30 ang pagka-udto kasuhapon kan maglaog sa isang boarding house ang nasabing suspekta. Kan mare para ini kan biktima, nagsagin-sagin ini asin nagpabistong delivery boy ng mineral water. Alagid kan maghali ang suspechado. Bigyan na nari paro kan biktima na nawawala na ang sa iyang kwarta sa 120 pesos na sa laog kan sa iyang wallet. Kan si Uripon kan biktima, nakalawas na ang suspekta. Kaiba ang duwa pang pag-iriba, binukod kan biktima ang nasabi ng suspechado. Nagpaburukod-bukod sa Dagos man ginara ining mga corner sa laog na kan compound kan USP Legazpi. Matapos ini, ipig-turnover na ang suspect sa patuloy ng Legazpi City Police para sa magkakanago pang disposisyon na mantang naibalik naman sa biktima ang sa iyang kwarta. Dagdag na bareta, Joshua Bino, PCC. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Sarong driver po arestado dahilan sa kasumanin panghabas. Report kay Jomar Bien. Sarong driver na residente kan Banuan kan Malinaw ang arestado kasudma dahilan sa kasong qualified theft. Ang suspitsado na bisto na si Jonathan Casio, 27 anyos, soltero, residente kan Purok 6, Barangay Hunop, Malinaw, Albay. Si Casio na arestar digdi sa Barangay Balading kan pinagsarong porsa kan Malinaw Municipal Police Station at kan Marilao Municipal Police Station dahilan sa kasong pinagampang kaini kan na may petsa pa ang warrant of arrest kan Oktubre 17 kan nakalis na taon 40,000 pesos ang piyansang rekomendado kang korte sa kasong qualified theft na pinagahampang tanaw ng bitan na suspitsado. Yan ang report, Jomar Bien, DZQB. Alas 6:16 oras mga tugang sa Pilipinas. Magbabalik po kami, magalipas lang kan mga patalastas.
GB News Express. GB News Express. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Subukan na ang mga bagong pamurga. B-Meg Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. B-Meg Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. B-Meg Integra Worm X at B-Meg Integra Worm X Max. Gamit ng Team B-Meg Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. B-Meg Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you to a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Karamay sa bigat, kasabay sa angat, dahil ang inasahan na buong bagong tapang, nabuo ating tiwala, bayan, sarili, kapwa, tatak na walang humpay, never say die, kabarangay. Lumaban tayong lubos, biyaya ngayon'y bubuhos, bawat patak ng tapang may ngiting nag-aabang. Bumubuhos ang tiwala, babawi ng may pag-asa. Ibang ngiti ngayon, sa One Ginebra Nation. Bumubuhos
Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, oras po sa Pilipinas, alas 6:24 po nin pag-aaga. Pinuna na po kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB as in Land Bank of the Philippines ang distribusyon kan fuel subsidy sa sobra sa 10,000 na kwalipikadong tricycle driver sa Metro Manila as in Central Luzon kasabay ang Ilocos Region. Katakod manini kan ipinahiwas na 10.3 million pesos na pondo kan Land Bank para sa 1,000 pesos na fuel subsidy sa kada tricycle driver. Nakukuha ang mga tricycle driver ang nasabing subsidy sa mga itinalaan na sa nga kan Land Bank ang lakdang bilang suporta kan public utility vehicle na apektado kan nag-itaas na presyo kan produktong petrolyo. Ipiniresenta po ni Presidente Marcos Jr. sa mga global business leader sa gigibuhon na World Economic Forum sa Davos, Switzerland ang planong pagkakaigwa kang nasyonin Maharlika o Sovereign Wealth Fund. Sa pre-departure briefing sa Malacanang, sinabi ni Department of Foreign Affairs o DFA Undersecretary Carlos Sureta na sarong soft launch man sa naman ang gigibuhon kang presidente. Sinabi niyang direktang ilalatag kang presidente sa mga economic business leaders ang fundamentals na naging dahilan sa desisyon kan gobyerno para magkaigwan in investment fund. Tinawanin doon ni Sureta na siring na isyo dapat pigpapaisi sa bilog na kinaban. Sarong paagi nagigibuhon kang presidente para ipaisi sa bilog na kinaban kung ano ang pigigibo ka na sa tung nasyon asin para maaraman ang mga ini na handaan Pilipinas sa mas mahiwas na investment. Ang Sovereign Wealth Fund, aprobado man kan Kamara, pero dahil pa nagigibuhan in counter bill sa Senado. Si Presidente Marcos asin delegasyon kay ni nakatala na magbiyahe sa Davos, Switzerland sa Domingo, Enero 15 asin mabilta sa nasyon sa Enero 20. Kaibahan po sa schedule ni Presidente Marcos Jr. sa biyahe sa Davos, Switzerland ang pagipag-ilingan sa mga Filipino community. Sa pre-departure briefing sa Malacanang, sinabi ni DFA Undersecretary Carlos Sureta na bako sa nasa Filipino community sa Switzerland magkipag-ilingan ang presidente. Imbes kay ni magin ang Filipino community sa ibang nasyon sa Europa na maduman sa Switzerland para sa ginibong event kaibahan ang presidente. Base sa informasyon ni Yosek Sureta, minabot sa 700 na Pilipino ang nagparehistro para sa Filipino Community Event kung saan magigarumduman sa mga nakalis na biyahe kang presidente sa ibang nasyon saro sa prioridad kay ni ang pagkipag-ilingan sa mga Filipino community. Dahil sa naini nangyari sa kanakaaging biyahe sa China dahil maigpit ang health protocols na pinapautob duman epekto kan pagitaas kang kaso nin COVID-19. Daidaw nin CCTV sa kwarto kan pinagbugtakan kan CNS ATM o Communications, Navigation and Surveillance Air Traffic Management System kang Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Inako ni Civil Aviation Authority of the Philippines Kaap Director General Manuel Tamayo kan mag-request si Senate President Juan Miguel Zubiri nin kopya kan CCTV footage sa laog kan equipment room na pinagikanan kan Iberia sa Ninoy Aquino International Airport kan bagong taon. Para kay Zubiri, eye-opener na nadiskubre ang pagdangog kan Senado na wala pala nin CCTV sa lugar na may konsideran na napakasensitibo. Dahil man magkapaniwala si Zubiri sa luho na ini sa seguridad kan ahensya na sarong national security concern. Pwede ko tang makatabang ang CCTV footage sa investigasyon sa nangyaring aberya sa air traffic system. Asin sa paagi kay ni, mas madali na maraman kung may tao na nasa palibot kan equipment kan oras na magpalyar ini. Sa likod kay ni, siniguro man ni Tamayo na nagpautob na sindanin mahigpit na security protocol pag-abot sa CNS ATM. Dahil basta-basta makakalaog sa Air Traffic Management Center o ATM&C building kung daing special ID o liave asin 24 o 24/7 man
ang seguridad digdi. Malabog na cyber attack ang kausa kan aberya sa Air Traffic Management System kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP para maparealisar ang operasyon kang Ninoy Aquino International Airport kang Enero 1 sa pagdangog kan Committee on Public Services. Sinabi ni CAAP Director General Manuel Tamayo na base ini sa resulta kan investigasyon kan Cybercrime Investigation and Coordination Center. Nagluluwas sa investigasyon na saro sa mga circuit breaker. Ang suminubrang bultay kan kuryente na na-detect ninduang uninterrupted power system o UPS. Ang automatikong nag-shutdown para maiwasan na mas malalang danyo sa sistema. Base sa presentasyon ni Tamayo sa Senado, suminubra sa 380 volts ang saro na mga suminobra sa 380 volts ang saro sa mga kable kan nagpalyar na circuit breaker na dapat 220 o 220 volts na. Tulos man na salidahan ng naraot na circuit breaker dahilan kung kaya pareho man sa nangaldaw na ito dit na nakabalik ang power supply as naging partially operational ang aeropuerto siring man day maraman kan kaap ang kausa kan over voltage kan saro sa mga circuit breaker as ipapairarong pa ini sa forensic examination kan CIC para maraman ang kausa kan pagkaraot. Premature nato karon ang legal na implikasyon kang desisyon kan Korte Suprema sa 2005 joint oil exploration dahil sa pinag-ampang na kasunduan kang Pilipinas sa China. Sinabi kan DFA matapos na ideklarar kan Supreme Court na suhay sa konstitusyon na linaog na Joint Marine Seismic Undertaking o GMSU kan Pilipinas, China, sin Vietnam kan 2005. Pinirmahan ang kontrobersyal na kasunduan siranom kan administrasyon ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo sa state visit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan nakagingal daw sa Beijing. Natukar nindan ni Chinese President Xi Jinping ang pagkapadagos kan negosasyon sa joint oil and gas deals kan duwang nasyon sa South China Sea. Sigon kay DFA spokesperson Maria Teresita Daza, maingat na pigadalan kan ahensya ang ruling kan Supreme Court. Sa nasabing tripartite agreement, tinawanin doon ni Daza na ang gabos na lakdang as ang rekomendasyon kan DFA nakabase sa konstitusyon asin leyes kang nasyon. Sinabi niyang trabaho kan DFA na konsiderar ang mga aplikabling kaso na didesisyonan kan Korte Suprema sa arinman na isyo na pigahampang gikan sa Pilipinas sa China manungod sa krudo asin petrolyo. Uminabot po sa totalmenteng 30.5 milyon pesos ang tabang na ito kan gobyerno sa mga residentes na naapektaran kan maraot na panahon sa kanakaaging aldaw. Sa datos kang National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang ayuda ay pinagtao sa mga apektadong residentes sa Region 2, 3, Calabarzon, Mimaropa, Region 5, 6, 8, 10 as in 11. Kaibahan sa mga na-distribuer na mga ayuda, ang family food packs, assorted goods, collapsible water container, hot meals, jerry cans, asin mga bulong, asin vitamina, asin dakul pang iba. Sa record kang NDRMC, kabilugan na 106,143 na pamilya ang kapareho kan sobra sa 438,000 na mga individual na naapektaran kan maraot na panahong gikan sa 564 barangay sa mga sa nasabing rehiyon. Sobra po sa 800 totalmenteng 956 na general asin koronel kan Philippine National Police o PNP nagsumiter na kan sa indang courtesy resignation bilang suporta sa radical approach kan gobyerno para tanggalon ang mga opisyal na may kinaraman sa illegal na drug trade. Ipinahayag ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na may nagkapirang senior PNP officers ang nagpahayag kan sa indang reservation sa pag-submit kan sa indang courtesy resignation kung sa nagkapira sa indang nagkapot kung nata kay pon kung may mga posibleng link sa drug trade na identify na. Sigon kay Fajardo, replikasyon kan bilog na organisasyon ang pagkembelto kan ibang mga tauhan kan PNP sa illegal na droga kay po nindang maghiro
asin manginot sa pagibonin supreme sacrifice, asin magsumiter kan sa endang courtesy resignation. Bareta, mga tugang sa ibang nasyon, asin iba pa, mga tugang magbabalik po sa oras na alas 6:33 nin pagkaaga sa DCGB. An oras hatod sa Indokang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. GB News Express. News Express. GB News Express. Barata, mga tugang sa luwas kan Pilipinas, pinalawig po kan Department of Health kan DOH o kaya pinalawig kan Department of Health o DOH ang Estados Unidos ang sitwasyon kan pandemyang COVID-19 bilang sarong public health emergency. Nagtugot sa milyon na Amerikano na magpadago sa pagresibi ng libreng testing, bakuna asin pagbulong ang nasabing emergency inot nang pinagdeklarar kan bulan ni Enero 2020 kan magsikad ang pandemya kang coronavirus asin narinyo ang kada quarter pon kan mas naglakop pa ang nakaganahelang ang paglakaw kung ang naglangkaw na pagkakaigwa nin bakuna asin bulong mas nakakabawas sa numero kan pandemyang COVID-19 kan primerong parte kan termino ni United States President Joe Biden kung saan sobra sa 3,000 na mga Amerikano kada aldaw kahit ito ang nagagadan. Alagad sa ngunyan, sigon sa US Centers for Disease Control o CDC, ginatos na tao naman giraray sa sarong aldaw ang padagos na nagadan dahilan sa COVID-19 sa Estados Unidos. Pinalayap mga tugang ni Russian President Vladimir Putin ang sayang top commander sa Ukraine na si Sergei Sorovikin 3 bulan matapos siyang ma-install sa nasabing posisyon.
Siyalidahan siya ni Chief of the General Staff Valery Yerasimov na ang pamayokan Special Military Operation. Siyalidahan man ni General Gerasimov si Sorovikin na namahala sa mga brutal na pag-atake sa infrastruktura kan enerhiya kan Ukraine kanakaging alaw. Ginibang reshuffle mantang pagpigyasabi kan mga Russians na may progreso na sindang nasasirangan kan Ukraine matapos na magsapanin sunod-sunod na pagkadaog kan military kanas kaaging bulan. Si General Gerasimov nasa pwesto pon kan 2012 asin iyo ang pinakahaloy na leader kan Russian General Staff kan post-Soviet era. Business News. Business News. Mga tugang pig-convene kan Department of Agriculture and Committee na matutok sa pagmonitor kang presyo nin supply nin livestock as in poultry products sa nasyon. Sa Special Order No. 19 na pinirmahan ni Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban, ipinag-ordin kan DA ang pagbuhay sa Price and Volume Watch Committee for Livestock and Poultry. Inot nang nabilog ang nasabing committee susog sa DA Special Order No. 124 kanakaaging taon. Sigon kay Agriculture Assistant Secretary Christine Evangelista na magkatabang ang pagbuhay sa Watch Committee as in advisory groups para maaraman kung sufficient ang supply kang anuman na commodities, partikular kan karne. Maserbe ang committee bilang technical advisory body kan DA Secretary sa issue kan supply and demand situation kan livestock commodities, presyo as in volume, magiging volume gaps kan meat products, sinugo man o anmagin ang volume gaps kan meat products, sinugo man ining magbilog nin mga lakdang para masimbagan ang issue sa supply, importasyon, price as in inventories, magin parte kay ni an Assistant Secretary for Consumer Affairs bilang chairperson as in director kan Bureau of Animal Industry bilang co-chairperson. Kaibahan sa mga nagkakaigwaning representante sa committee ang National Livestock Program, Philippine Council for Agriculture and Fisheries, National Meat Inspection Services in Philippine Carabao Center. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kan istorya kay Buzz News Manager Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga Taiwan-tabay. Dahil ang bakuna o dahil bakuna na 100% na epektibo. Pero ang COVID-19 vaccines nagtataon ni makusog na proteksyon kontra sa seryosong hailang, hospitalisasyon ang singkagadanon. Ang bagay nilang sinabi kan World Health Organization Philippines. Sigon sa ahensya, in kaso maulakita ng COVID-19 pagkatapos mabakunahan, mild o wala ng sintomas ang mamamatayan, kaysa kung dahil lamang natudukan ng COVID-19 vaccine. Hinagad kan WHO Philippines sa publiko na magpapakuna kontra COVID-19 kung turno na ninda. Sa arong pagiramdom kan DCGB, DOH sa WHO Philippines para sa ligtas sa pamilya as in komunidad. Sa COVID-19, ligtas at bayarap. Ang atugang Pag-asa Legazpi kay ba po si Michael Francisco sa Kamugtakan Kampanahon. Yes, good morning sa iyo sa ating mga taga-pakinig dyan sa DCGB. Ito yung ating binabantayan na low pressure area ha, may nakaka-apekto na po ito. At yun nga po nakakaranas po tayo ng mga pag-ulan. Kaninang alas 3 na madaling araw, namataan itong nasabing LPA sa layong 140 kilometers, kailangan lang pinatuan sa Surigao del Sur. Or ito ay nasa distansyang 690 kilometers, timog silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 8.2 degrees north, 127.6 degrees east. Nanatiling mababa ang tsansa na maging isagap na bagyo. Itong nasabing low pressure area. Samantala, northeast monsoon o itatol na tinamihan ang nakaka-apekto sa northern at central Luzon. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng maulap na papagwirin na may kalat-kalat hanggang sa malawakan na mga pagulan at pagkidlat-pagtulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa silangan hanggang hilagang silangan ng iiral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan.
Nakataas pa rin yung yellow warning dito sa seaboards ng Camarines Norte, northern coast ng Camarines Sur, northern and eastern coast ng Catanduanes, eastern coast ng Albay, eastern coast ng Sorsogon, pati northern Samar. Kaya ating inaabisuhan ang lahat ng mga gumagamit ng mga maliliit na sasakyang pandagat na huwag na munang pumalaot sa mga lugar na ito. At atin naman pinag-iingat ang lahat ng mga gumagamit ng mga malalaking sasakyang pandagat sa matataas na alon. Mula sa Pag-asa DOST, Michael Francisco, nag-uulat. Yan po detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw digdi po sa DCGB News Express. Mga nagsurat po kan bareta, pinanginutan po ni News Manager asin kan current News Director Mar de la Cruz. Sering man po Jenny Balyaran, asin po Angel Mostasa sa lado lokal. Asin iba pa po mga tugang na report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa haluas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. With ordinary so kulang, kaya use Rexona everyday. Rexona na, freshness all day. Hataw sa galaw. Rexona. Rexona, hataw sa freshness with regular use, hataw sa galaw. Rexona. Ligo lang, kulang. Use Rexona after every bath. Para hataw sa galaw. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smog, t-shirts, cincha boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, o di may update kita mga tugang sa kwan. May update tabi kita sa suspension in klase, sa nagkaperang mga local government units digdi po sa probinsya Canalbay. Sabi ni Pading Mar, hali po dyan sa newsroom kan DCGB, may post na po si Mayor Chino Garcia kan ginubatan, igwa na po ki-post mga tugang si Mayor Chino Garcia kan ginubatan para po mga tugang sa suspension of classes all levels tabi pa diyan, tama iyot, all levels, tabi for public and private schools, suspendido po ang klase ngunyan po pong Enero 13, 2023 until lifted. Yan, walang pasok. Sabi ni Mayor Chino Garcia ng Ginobatan. Isusugpuan sa, sabi nga ni, nahinirib ngaya na bareta ni Pading Mar, hali po dyan sa newsroom kan DCGB. Mientras tanto, sa Daraga Albay, tabi, iyuman, Kamalig pa pre. Pati Kamalig Albay, pati po mga tugang sa Kamalig. Dahil naman ki klase, suspendido tabi ang klase, ngunyan pong aldaw ng Biyernes, O-level. So may informasyon man tabi na ilinuwas, mga tugang si Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig Albay. Sa ibong nalado, ang Daraga Albay, ikaw naman po mga tugang kipost sa iyang Facebook si Mayor Awin Baldo. Dahil klaseng ngunyan, the impact of the continuous rains may cause risk to the students. Therefore, in anticipation of the risk posed, classes in all levels for both public and private are hereby suspended today, January 13. So tulo na pong mga munisipyo yan
mga tugang na nakumpirmar, mga tugang kan sa tuyang mga pag-iriba. Ulitin ko po suspendido po ang klase, mga tugang sa gabos na level sa Daraga Albay, sa Kamalig Albay, sa Baagi ni Mayor Kaloy Baldo, and yan po mga tugang sa Ginubatan Albay. Sa Baagi man po ni Mayor Kaloy o kaya Chino Garcia, no? Ang Mayor tabi mga tugang kan Ginubatan Albay. Okay? So yan tabi ang latest tabi sa Tuya Gabos na mga naghapot tungkol tabi mga tugang sa suspension of classes. Si Ans Galero may text man si Mayor Crisel Palan kan Ginubatan Mayor Crisel kan Tabaco, Mayor Crisel Lagman Luistro, mga tugang kan Tabaco, may postman para po sa suspension of classes sa sinabi ng munisipyo. Yan. Okay, apat na. Nagluwas man ang gadaw ka sa bago habang nagko-commercial si Ronald. Magkusukan bagsakang uran, digdi po sa may partikan Imperial Court. Bata, pigudo nga man ko sa babata. Mga tugang kandi si Jibita. Nakabalat akong sapatos. Taon pagkatapos kang programa matinder po ako kang kandi sa DOH kang Salud Bicol noon. Diyan po sa Marison Hotel, alas 9 nin aga. Kaya pagkatapos tadigdi, pasiring po kita diyan mga tugang sa Marison Hotel. Nagsapatos na ako, siyempre, ang requirement sa mga attendees sa programa kan DOH tabi, naka-barong Tagalog. Kaya, linuwas ko naman sa kuyang barong Tagalog sa requirement po para sa sinabi ng recognition and pasasalamat tabi kan Department of Health sa indang mga partners. Okay? So, yan po yan mga tugang sa Marison Hotel. Sana day magbaha diyan sa DC baba kan DCGB problema ta ini pagsakata mga tugang. Okay? So yan tabi ang latest diyan. I-check ta daw sa Legazpi. Tingnan natin ay wala pa. Day patabing post si December, tama ba to? January 5 ining late. Wala po, wala pa tabi suspension of classes. Mga tugang sa Legazpi. Sabi kan texter, wala pa po. Naghapot tabi ng taga Legazpi. Ligaw City, maski makusugo na uran, buda. Masyado man ang terminology ka ini. May kung kaya gayod, may mga rason yan kung natatry tulos basta. Tara mo, araw kayo ni. Nagpaliwanag kan si Dr. Cedric Daep. Migo, may suspension of school ba sa Legazpi? Wala pa, tabi, tabi. So, as of now, may suspension of classes po. Iyo po ang Daraga, Kamalig, Ginubatan, and Tabaco City. Yan. Sabi ni Dr. Cedric Daep, regarding po dyan sa Badagos na pag-uuran, talagang igwaki mga arugan ng sitwasyon na ngayon dahil tulos na kadeklarar kung taang pig-apod mga tugang na iyan na pig-apod na share line. Di po yan key forecast, maski an intertropical convergence zone. Di po yan mga tugang key forecast na ngaya i-report kang pag-asa na araw kayo magiging sitwasyon. Di po yan mga tugang key forecast. Sabi ni Dr. Cedric. Kaya po, bako nga yan araw ngayon kung bagyo, kung na, may forecast. Yan po dai kay intermittent ang pag-uran tabi sa tuya na palibot. Paminsan mauran, paminsan mapundo,
paminsan maluya. Tabi, mga tugang, kaya, na lang kita. Pero isa nakaabang sa mga radyo, para po sa mga announcement ninda, para po mga tugang sa kamugtakan kan panahon. Okay? So, good morning, Henry. Ayun na po, may ititaram ko pa sana po. So, suspension of classes, yan po mga tugang sa kwan, sa ano yan, Daraga Albay. Iya po, dahil na maglalog sa klase, tabi ta, nganing di ka mo dyan mabuyo. Ano mo yan baga? Ang college, an may klase ngo niyan gayon, elementary man san actually. So college baga, nakas-break ngo niyan, mapo ng klase tabi sa next week. Sa mga kolehiyo, ligdi po sa Satuya, mga tugang na palibot. Sa Legazpi may suspension na po ba? Ay wala pa po talaga. Yo, sige po, basta na. Antabay lang kamo dyan. Kurigwana ta. Automatic po yan. Ipapaabot mi tabi, ha? Padi, good morning. Makiabot man daw tabi Santo Domingo po kung dahil pas masuspend ki klase. Mga aki auto na sa school. Ay wala pa po kita kinasasabat tabi na informasyon. Manungod po dyan sa suspension. Suspension of classes, BP Santo Domingo. Pare? Bigapot po so MDRRM mo. Ano pare? No suspension of classes na. Ano? No suspension of classes. No suspension of classes. Yun. Dahil pong suspension of classes. Naghapot tabi digdi sa number to sa Smart, po tabi sa Globe. No suspension of classes po. Mga tugang sa Santo Domingo Albay. Hinapot na ni Pading Mar, pig-verify na ni Pading Mar. Duman tabi sa duman sa LGU kan Santo Domingo Albay. Okay? So magkuan lang tabi, magkuan na lang, oran tabay na lang. Pero maski even without mga tugang da suspension of classes po. Kaipuhan man na kitang mga magurang mag-decide, di ba? Kung papalogong tao dai ang Satuya tabing mga aki. Ngani na di kita ano ka na makusugununo ng uran, may napagpaloga. Siguro ang mga teacher gayon baka may excuse man sana yan. O kung bako mismo kung dai po sa mga LGU nagsususpend sa mga school administrators po, di ba? Ang mga school administrators pwede po kan mag-suspend local sendo sa natabing mga eskwelahan. Pwede nang dahil na maghalatabi sa mga local government units. Okay? Sir, tamang-tama mag-suspend ang Legazpi, nasa school na po mga aki. Ayan. Ay siya ni Mamansi, good morning tabi sa imo. Waterproof palan. Ngaki na sa Santo Domingo. Kaya aday nang sabihin tabi, basta po kun kamo na yaon may mga pwede bang paeskulanin do. Ang pinaka the best na may discretion kay yan, sabi nga Dr. Cedric Daep, Satuya, kita tabi na mga magurang. Morning, sa Legazpi po ba wala suspension po? Baha na naman po sa Rawis Elementary. Wala pa tabi sa Legazpi. Po. Pulanggi tabi. Pulanggi? Yes. Both public and private hereby suspended today, January 13, 2023 until lifted. Yan. Okay. Thank you pa de. Pulanggi, ang latest ngunyan, Pulanggi, tabi ang latest. Uliton tatabi. So, nagpalawas kay suspension, Ginobatan, Kamalig, Daraga, Tabaco City, then Pulanggi. Yon. Iyo po ang mga LGUs na nagsuspend na po din klase kasi po kan panagos na pag-uran. There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. Grab you deep inside and send you reeling where your love can't hide, and then go steal
Oh yes, mga tugang tapos ng pang programa. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Mabalik po ako 7:30 sa programa ng hapot sa DCGB. Tagabos, masabing tapos na ang programa. Lakaw, mga tugang pabuluson, asin panaguson ang pagkamot sa kapwa. Goodbye. GB us all. God bless us all. That's the reason. Pamurga, BMEG Integra Worm X. Isang tableta lang, bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. BMEG Integra Worm X Max, ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. BMEG Integra Worm X at BMEG Integra Worm X Max. Gamit ng Team BMEG Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. BMEG Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas